Ndi khou livhuwa hu khou tevhela mafhungo kha Belrand News one vha tshi khou vhalelwa nga Rofhiwa Tshikovhele. Vhasedzulusi vha ri vhukoḽoni ha vhathu na zwa u zwima ndi zwone zwiitisi zwa uri ḽiṋoni ḽihulu ḽi sa fhufhi ḽa New Zealand ḽi no pfi moa ḽi si tsha wanala ḽifhasini. Tsedzuluso yo ḓisendeka kha masalela na modele wa khomphyutha. Mawanwa a tsedzuluso o ganḓiswa kha dzhenala ya Science of the Total Environment. Kha tsedzuluso ntswa yo anḓadzwaho kha dzhenala ya Nature Sustainability, vhasedzulusi u bva George Mason University vha ri maḓumbu a buse a vhanga tshinyalelo i vhalelwaho kha doḽara dza biḽioni dzi paḓaho 150 nga ṅwaha kha ḽa Amerika. Vhasedzulusi vho shumisa data ya ṅwaha wa 2017. Mathina arali u khou nyaga u bvela phanḓa na u ri tevhelela ndi hanefho hune vha fhedza vha tshi khou ri wana kha Spotify kha Belrand News, TikTok at Belrand News, X Twitter at Belrand News ngeno kha YouTube vha tshi ri wana at Belrand News. Vha nga ḓi tou dovha hafhu vha rumela email kha news at belrandbrands dot co dot za ngeno kha phone number vha tshi ri wana kha 083 861 2263. U bva kha nṋe maṅwe mafhungo ndi vha vhuyela nao tshifhingani tshi ḓaho.